Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj opowieść o mojej ulubionej rybie, jednej z moich ulubionych ryb, o panace. Rodzaj panaka pochodzi z Ameryki Południowej. Większość tych ryb żyje w dorzeczu Amazonki, potocznie tego terenu Amazonii, jak go postrzegamy, lasu deszczowego. Są dziesiątki gatunków tych ryb. Moja Panaka nigro lineatus to L191. To jeden z popularniejszych gatunków i łatwiej dostępnych. No i zarazem tych tańszych. Ryby nazywa się drewnojadami, ponieważ cała grupa tych ryb, cały ten rodzaj Panaka, to ryby przystosowane do odżywiania się drewnem, a raczej nie drewnem, co biofilmem, który porasta drewno i przy okazji drewnem. To, co pływa, to oczywiście karma, bo musiałem ją jakoś wybawić, także przepraszam. Ryby wymagają w zbiorniku, aby wręcz zawalony był drewnem różnego rodzaju. O kurczę, zrobił się syfeks. Przesadziłem z ilością jedzenia. Panaka nam się schowała. Wylazła z powrotem. W każdym razie chciałem pokazać Wam ilość tego drewna, które tutaj jest. I to jest to drewno różnego typu, bo mam tutaj tam u góry na przykład to jest śliwa, tak więc mam drewno drzew owocowych. Generalnie dla panaki najlepsze drewno to oczywiście drewno drzew liściastych, a może tylko i wyłącznie drzew liściastych i różnych gatunków drzew. Ja tutaj, jeżeli chodzi o drewno, posiadam, jeżeli chodzi o owocowe, no to jest wiśnia, śliwa i wkrótce będę miał badyl z jabłonki, chociaż nie, przepraszam, te badyle tutaj, co widzicie, takie długie, to jest jabłonka, a to są takie cienkie, ale będę miał takiego konara grubszego. Mam też korzenie mangrowca. To jest ten korzeń tam z tyłu, taki wystaje dziwaczny. Dawałem też topole i lipę. Topola to chyba bodajże jest tutaj. Gdzieś była lipa, ale już chyba niewiele z niej zostało. Bardzo dobra jest olcha. To chyba tutaj mam kawał olchy. Plus różne dziwne inne korzenie, które kupiłem gdzieś tam kiedyś w sklepie. To mam akurat korzenie ze sklepu, takie duże. Gdzieś tam z Afryki jakieś drewno. No na pewno z Afryki, bo takie masywne, ciężkie. Tutaj też mam taki olbrzymi. Przepraszam za ten syfeks, ale no, chcąc wybawić tą panakę, troszkę za dużo dałem żarcia. Ale nawet gdybym go dał, przepraszam. Nawet gdybym go dał mniej, to i tak kiryśniki i pozostałe ryby zrobiłyby syfek. I teraz dochodzimy do bardzo ważnego punktu tutaj właśnie tego, jak bardzo potrafi ta ryba brudzić w akwarium. Ona naprawdę olbrzymiej ilości tego drewna skrobie. Im jest większa, tym tego drewna skrobie więcej. To jest ryba, która jest równa wiekiem tej rybie tutaj i tej rybie tutaj. Jak widzicie, jedzenie drewna powoduje, że nie rośniecie zbyt szybko. Te ryby mają około 5 lat. No i to wszystko, co teraz pływa, te babrochy, to nie jest karma. To są resztki drewna z odchodów właśnie panaki. To trzeba regularnie ściągać. Natomiast nawet regularnie ściągając, te odchody przypominają pelet nieco, taki ekogroszek.
i one w momencie, kiedy ryba je wydala, natychmiast pęcznieją i rozsypują się na takie troty, takie łuski. No bo zęby tej ryby przypominają taką tarkę złożoną z takich maluteńkich dłut i ona nie tyle skrobie to drewno, co dłutuje je. Tutaj Wam pokażę na przykład, teraz jak będę zmieniał wodę, to tu jest skupisko właśnie takich trotów, bo to się napławia tutaj w stronę filtrów. No i to jest ustawiczny problem, jeżeli chodzi o tą rybę. Także na przykład gąbkę od Jetta, czyli Screamera, muszę codziennie czyścić. Zresztą tutaj wymieniam komplet gąbek na wlocie do filtrów codziennie i codziennie są pełne. To jest właśnie zasługa poniekąd tych tutaj ryb, które przekopują wszystko. No i powodują, że z jednej strony nie mam zastoisk jakichś w podłożu, które by mi powodowały produkcję azotynów i psuły wodę, no bo przekopują wszystko, no ale z drugiej strony uruchamiają te odchody panaki. Ona sobie teraz tam spokojnie czeka. No nie wiem, czy wyjdzie teraz. O, teraz jest zamieszanie. Ogólnie rzecz biorąc, cofnę może bardziej, tak nie będzie widać takiego zamieszania. No nie. Przepraszam. Chciałem powiedzieć, że ta ryba jest dość płochliwa. Jak widzicie, no może mój egzemplarz już nie, ponieważ to już jest duży egzemplarz, wbrew pozorom. Te panaki, które widzicie nieraz na filmach, czy tam powiedzmy na zdjęciach na Facebooku, no to są egzemplarze 15 lat i więcej. Ze względu na to, że właśnie odżywiają się tym biofilmem, który porasta wszystkie te korzenie, no rosną wolno i co ciekawe, rosną bardziej wszerz niż wzdłuż. No po prostu muszą mieć miejsce w brzuchu na odpowiednio duże jelita, ponieważ częściowo trawią to drewno, aczkolwiek no jak widać nie trawią celulozy tak do końca, ponieważ z tego co obserwowałem, właśnie te troty z odchodów, one raczej wyglądają tylko na nadtrawione. No trudno zmieścić w tak małym ciele tak duże jelita. Być może z biegiem czasu ulega to zmianie i w większym stopniu ryby trawią drewno. W każdym razie podstawą jest ten biofilm. Oczywiście oprócz tego ryby zjadają na szczęście karmę i zjadają każdą karmę dla zbrojasów. Oczywiście najlepiej, żeby ta karma zawierała dużo, no wyjdziesz, najlepiej, żeby zawierała dużo spiruliny, ponieważ ryby lubią glony. Zjadają też bardzo chętnie wszelkie warzywa, najlepiej, znaczy wszelkie takie, które dajecie zbrojasom, czyli ogórek, szpinak, pokrzywy, cukinia, takie rzeczy. Bardzo chętnie panaka to je. I też co zauważyłem, pomimo tego, że teoretycznie powinna być nawet więcej niż wegetarianinem, prawda, bo ona może jeść de facto sam ten biofilm, to widziałem ją kiedyś żerującą na trupku, także jak każdy zbrojas uzupełnia sobie białko, no będąc zwyczajnym padlinożercą po prostu. Jak każda tego typu ryba zbrojnikowata, padlinożerność u tych ryb jest powszechna i robią to absolutnie wszystkie ryby z tego wielkiego kladu zbrojnikowatych. To są tysiące gatunków. De facto nie ma ryb w 100% roślinożernych, czy też w 100% mięsożernych, choć bardziej bym się skłaniał ku temu, że więcej jest takich ryb zdeklarowanie mięsożernych, jak na przykład loricarie, które mimo wszystko też zjadają tabletki ze spiruliną.
No i co z tą panaką? Nie chcę wyleźć. Ze względu na bardzo specyficzny sposób odżywiania się, ryby są bardzo mocno terytorialne. Na dłuższą metę nie da się trzymać dwóch panak w jednym akwarium. Z czasem, jeżeli nie ma innych większych ryb wokół niej, robi się mocno agresywna wobec innych ryb podobnie wyglądających. Także obecność tych dwóch Pterygoplichthys trochę ją temperuje, ponieważ w innym wypadku byłaby tutaj dominatorem przepędzającym inne ryby. Panaka ma po bokach pyska takie dość długie, ostre kolce, szczeciny takie, które może nastawić. Coś w stylu tych zbrojasów tutaj, które właśnie ten samczyk Mustera. Wszystkie te ancistusy mają taką jakby maczugę z boku pyska. Panaka nie ma maczugi, ma takie szable, które rosną z wiekiem. Kurczę, jakby tak inne ryby odpłynęły. Jak widać, dość ciekawie jest ubarwiona. Może zadawać obrażenia też tymi masywnymi pierwszymi promieniami płetwy piersiowej. Widzicie, że one są bardzo masywne. Na końcu jest kolec. Ryba może wbić tą płetwę. Zresztą no, w razie zagrożenia stawia te szable z boku i właśnie tą płetwą próbuje uderzyć. Jeżeli chodzi o parametry wody, no to raczej ryby preferują wodę miękką oczywiście. Natomiast nie musi być to woda RO. Ja tutaj obecnie hoduję ją na wodzie wodociągowej, odstanej. No i z tym, że moja woda ma tam od 215 do 230 ppm. Poziom azotanów tam jest 10. Także no, moja woda kranowa jest... No nic, tak to zawsze jest z tymi filmami, że coś jest na przekór, tak jak dzisiaj niby. Była taka piękna woda, jak wszedłem. O, może tak lepiej. Oczywiście wszyscy zasłaniają mi teraz. No, co do tej wody, no to w każdym razie ważne jest, żeby w miarę możliwości tych azotów nie było nigdy powyżej 10, bo bardzo łatwo te ryby dostają pleśniawek. No, mam ją już 5 lat, długo mi się udało utrzymać, co uważam za duży sukces i chyba woda w moich akwariach nie jest taka najgorsza. Nawet jak wygląda to jak dzisiaj po tym karmieniu, no ale ciężko byłoby mi ją wyciągnąć tam spośród tych korzeni. Jeżeli bym nie karmił, to ona po prostu będzie sobie żerować tam na korzeniach i nie będzie tutaj wychodzić. Albo rzadko będzie raczej wychodzić na tej zasadzie, że będzie szukać, czy może czegoś nie ma, bo jest już przyzwyczajona do miejsca, w którym się karmi. Cofnę może na cały zbiornik, bo teraz już taki syf zrobiły, że to jest masakra. Powiem szczerze, że te dwa największe zbrojasy nie robią takiego barłogu jak ta banda kirieśników. No i panaka daje im właśnie babrochy, które one bardzo chętnie, nie wiem czemu właśnie, one też lubią jej odchody przegrzebywać. W każdym razie, jeżeli chodzi dalej o parametry wody, no, trzeba mieć cały czas na uwadze, żeby azotany i fosforany nam nie podskoczyły, bo bardzo łatwo te ryby dostają pleśniawek. No i w związku z tym możemy rybę mieć lata i stracić ją przez nieuwagę. Na przykład, nie wiem, wyjedziemy na wakacje, zostawimy
pod czyjąś opieką, ktoś będzie za dużo karmił, woda się zepsuje, no i nasza panaka po prostu nam może bardzo łatwo umrzeć. Dość delikatna ryba z jednej strony, a z drugiej dość twarda. Nadaje się do akwariów z dużymi pielęgnicami. Ogólnie rzecz biorąc, to są ryby duże i bardzo duże. Nie nadają się do małego akwarium. Minimalne akwarium to takie, jakie ja tutaj posiadam, 2 metry na 60 na 60. To jest takie najmniejsze możliwe akwarium i też nie wiem, no, jak długo taką panakę będę mógł tutaj trzymać, ponieważ ta moja dorasta do 70 cm. No i będzie dużo bardziej masywna z czasem od tych tutaj pterygoplichtys. One mają około 40. Na szczęście rośnie na tyle wolno, że jeszcze przez jakieś spokojnie 5 do 10 lat ją będę mógł mieć. A później może dorobić takiego akwarium 2-3 tysiące litrów, to wtedy można tą rybę będzie przełożyć. O ile oczywiście ją utrzymam przez ten cały czas, bo to nie jest proste. No tak jak wspomniałem, najważniejsze jest to drewno, dużo różnego drewna. Ja osobiście preparuję to drewno. Moczę je zazwyczaj około 2 lat w beczce z wodą. Najpierw po prostu wrzucam takie świeżaki. O, wyszła znowu. Wrzucam świeżaki, które mi się podobają w kształcie. No i moczę je po prostu w beczkach i kajfasach, tam gdzie hoduję rozwielitki. Dla osoby, która zaczyna, no jest to problem, ponieważ no, pierwsze badyle czy tam korzenie, gałęzie jakie będziecie mieć, no to najwcześniej za jakieś 1,5–2 lata. 2 lata według mnie jest najlepiej. Wrzucamy taki badyl do beczki z wodą, no i pozwalamy mu wygnić sobie przez te 2 lata. Po około roku można usunąć korę z tego badyla. Ona powinna bardzo łatwo schodzić. Wyskrobujemy, no i wyskrobany wrzucamy na kolejny rok. Tutaj możecie zobaczyć taki masywny właśnie kawał śliwy. No i to moczyłem 2 lata, ostatnio to wrzuciłem tutaj. Kawał drewna na długo posłuży, chociaż szacuję, że no, całkowite zjedzenie takiego kloca to jest jakiś rok czasu. No, przy czym ona ma tutaj różne drewno, więc nie skupa się tylko na tym jednym. No ale tak jak mówię, no, tej wielkości ryba jak moja, no, około roku czasu potrzebuje, żeby całkowicie go zjeść. No i problem jest też taki, że jak ona zje ten biofilm, który jest na powierzchni tego badyla, to reszta tego badyla jej nie interesuje. Ona ściąga taką warstwę milimetrową. No, po czym poszukuje kolejnego badyla, na którym może żerować. No i stąd też właśnie wynika agresja tych ryb, ponieważ w naturze terytorium takiej ryby jest dość rozległe. Dorosłe ryby łączą się tylko w pary w okresie tarła i to wszystko. Rozmnażenia tych ryb nie będę omawiał, bo to jest dość skomplikowane i wymagałoby dłuższego filmu, co najmniej 20 minut. Natomiast jest to możliwe, ale dość trudne i możliwe raczej w stacjach takich profesjonalnych rozmnażania ryb. No chyba, że ktoś dysponuje wolnymi 2–3 akwariami na 2000 litrów, to wtedy jak najbardziej jest to możliwe. No cóż, jest tam. Jak widzicie, dużo musi być różnych kryjówek. Musicie wziąć pod uwagę, że ryby będą rosły, te kryjówki muszą być wielkością dostosowane. Jeszcze raz sobie porównajcie wielkość ryby. Jak ją kupiłem, miała 5 cm, podobnie jak ten tutaj koleżka. No, jedzenie biofilmu jest jakąś strategią, bo niewiele innych zwierząt to robi, więc macie dużą dostępność pokarmu, szczególnie jeżeli rzeka, w której żyjecie, płynie przez las deszczowy, ale wolno się na tym tyje, a dużo się je. Jeżeli chodzi o temperaturę, bo tego nie wspomniałem jeszcze, i pH.
pH dla tych ryb no, od 6,0 bym powiedział do 7, może 7,5, najlepiej 6,5 do 7. No a temperatura optymalna to 24-26. To też zależy od gatunku, bo mogą być bardziej ciepłolubne, ale mówię o mojej panace L191. Optimum to jest między 24 a 26. Teraz mam 24,6 stopnia tutaj w akwarium. Jak widzicie, ryba dobrze wygląda, dobrze się czuje. No niestety, jak będziecie chcieli mieć panakę, musicie się liczyć z tym, że po karmieniu akwarium będzie wyglądać w ten sposób. No chyba, że nie będziecie mieć innych ryb, które będą rozgrzebywać te odchody, no to powiedzmy, że można utrzymać w akwarium no, bez tej ilości babrochów. Natomiast nawet sama panaka w akwarium zaskoczy Was ilością odchodów, które jest w stanie wyprodukować. To naprawdę są ilości ogromne. No ale to raczej chyba nie zaskakuje ze względu na to, jakie ilości ona tego drewna zjeść musi. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnego filmu. Cześć!